Naimbag nga oras yumanen papagayam kan ka drama. Dahito iti pagayam yu, Jovi Dupais, aka Lady L. Sakbay man nga intay ipatangatang ti drama tayo tangal daw, ikan tayo man itiwaya, dagiti kablao tayo. Shout out para kini Alda Harris, iti Las Vegas, Nevada, USA. Pa-shout out Lady L from Torogi in Hong Kong. Kastamutan ang makablaawan dagiti kakadwak amang tartarabay dito'y programa, isuda Kim Bineto, Gretchen Lawa, Wano Lawa siguro tayo, Leonie Butag, Marchie Egsan, Len Kalyaan, Lara Tayaman, Kenny Roselyn Tayaman. Salamat manan, Ma'am Lady L, punadayta ni Torogi iti Hong Kong. Kastamot na makablaawan ni Emma Cardenas iti Hong Kong. Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti panakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti panakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti panakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat ngayon tay drama ita, kat naggapo kini pagayam Cherry. Ngam kinitaw na asaan tayo na adakta kamaten, no sa dino ti pagnanagdan na. Kastoy man ti surat ni Cherry. Dear Lady L, ilingad naklakuman itinaga na Cherry. Maragsakanak idinanggagak ti panakaibasa ti surat ko. Kat kidawak, amay drama kumamat iti programam tuy padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kat sabay kuma, tanakarad ka di tumunggal may sagada kayo amin, amang bukbukal iti Lady L Productions. Tapno kanayon met amang ganmi dagiti paborito mi a drama nga ingkay ipatpatangatang. Agtawanak ita na itinasurok a 40. Ngam sa diwa pay lang iti lagip ko dagiti pasamak iti biag ko iti napalabas. Rugyak man ti agsalaysay, idi agayan ayat kami pay lang, kini Ana.
Kaya't ka talaga nga ikalay sa ana. Tapno mangrugitan a bangunan ti bukod ta a pamilya. Sigurado ka din iti dayta, Jeric. Ay ayatan ka unay-unay. Kat sika ti kayat kong agbalin nga ina, dagiti agbalin nga anak ta. Jeric, Umanugot ka kading agkalay satan? sikat ti makam mo. Agkalay sa tang arutan, no kasta ti kayat mo. Total, nabayag mo nga agayan ayat ta. Sige nga rod, kasarita kong dagiti dadakkel ko, tapno dumanon kamin, ana. Sigurado ka ka din iti dayta pangadeng mau, Jeric? Tatang, kayat ko talagan nga ikalay sa ni ana. Amang ano agbabawi pa iti panunot mo, Jeric. Saan nanang? Ay ayatek unay ni ana. Iso asaan to apulos nga agbaliw ti panunot ko. Nakasagana ako na mangikalay sa ken ko ana. Manyang ay lakay. Palubusan ta ka din ang mga asawa da iti anak ta. Ay kasanya pa'y ngay. Kastamot lang titurong na. Ang mga nagtaray da pa'y no saan tayo da palubusan. Ay narigatan. Saan met atatang? Dayta ti dimin to pulos aramidan. May mayak met laeng no naornos ti rugrugi ti panagsimpami. Malangaro da. Pagsasaritaan tayo, ti may papan iti panagkalay sayo ko ni Ana, anak ko. Anak ko, agbalin kayo kumaakan ayon anatibker tunggal ada dumteng apanubok iti panagdenayo nga agasawa. Nanang? Laglagi po nyo at ipanagasawa kat saan akanayon a bed o process. Dumteng tulat tati kanito amatudok kayo iti siit. Angam saan kayo kumaapaatew iti anyaman a panubok a sumangbay. Agbalin kayo kumaanatibker nga agpadpada. Nanang. Laglagi pun mi akanayon dayta pang magbagayo. Kitaan na kami iti inam. Adon nga apa, sakit tinakam, kanuan niya pa'y dita nagdaldalanan ti agasawa ti nagdaldalanan may. Ngam nagbalin kami lataan na tibkar. Isong aging gaita, kat si bubukol lata di pamilya tayaw. Naawatan nyo ka diti kayat mi nga ipakaawat kada kayo adwa? Tatang. Tatang. Di kay agdaanag, tabayat asibibiyag kami iti inayaw. Adda kami lata mangigiya kada kayo. Basta dumngag kayo lakit di iti pamagbaga, ta saan mo't adakes ti isurmi kada kayo, anak ko. Addan anak ta. Jeric, makunan nga ama kan inata. Nga rod. Nagsardengan ngagsagsangit. Di mo isalsala tapno saan ama irwam. Uray mayruam takay kayat kumet. Nagagetak tumet amang isalaken kuana no kasta ti kayat na. Nga oray di nakapaturugan iti rabi. Sana bali tamaminsan lang agbalin a baby ti anak ta. No dumakkelan, ditan maisubli ti kina baby na. Isu nga enjoyin takit di bayat a baby pa iti anak ta. Sa bagay. Sige, mabit lang Tagasaritak ti doktor, numabalin yun ti rumwar di ti ospital inton bigat.
Ay na, nakaayayat ti apo ko, May. Asino nga ti karopro panananang? Ay, da kayo adwa nga agasawa. Naggudwaan nyo, ti rupa na. Papanan na nga ikat gwapo ka napintas kayo, mat. Iso akas ta kagwapo, mat, ti anak yo. Plus, napintas ken gwapo alolo ken lola. Kunayo ananang. Naiwan na. Saan ka nataraki nga ama ni Bebe? No saan kami agwapaw ka napintas ka ni tatang mo nga imalhaam, anak ko. Nay, imbagayan ti agpaisaw nanang. Simple lang tibiyag mi asang kapamilya. Ngam naragsak kami Lady L. Nasingpet ti amakan inak. Kanayon da kami atulungan kini Ana, no adda ti pakarikatan mi. Nang runa iti panagaw awer iti anak mi. Naglabas nga rod ti tawan Lady L. Upat ti tawan idin ti anak mi kini Ana. Narik nami arimigat ti biyag mi. Takim mapsot met idin ti furniture shop apag trabahwak. Aging nga inawagan nak ti kasinsin ko nga adda ijay katar. Kat. Jack ninamnama dito ayaawag mo Insan Melvin. Kung nga main, agkasapulan ti kumpanya mi ti workers. Ang mga interesado kang ag-apply, Ha? di kagdanag, tag-training ka pa imot, sagbaya makamay ka ditoy. Ken ditoy ka na makasursuro ahusto kadagiti trabaho ditoy. Kinapod mo na Insan. Awan na pulos ti panggap ko nga abroad. Ngam marik nami atalagan ti nalaos arigat ita. May sapay lang ti anak mi ti asawak ngam talaga ang marigatan akon. Iso, panunutan man na imbagtin singasing ko kan ka. Para mo't lang iti pamilyam, no bilang tamakaumay ka ditoy. Sige Insan, tapagsaritaan mi man anay imbag iti asawak. Okay, insan. Nanyaman ti planom, ibaga madagos kanya, kinsan. Tatulungan ka kadagiti ka sa pulam. Wan Insan, kat itapay lang. Agyaman ak unayan kan kakasinsen. Nay, ayan nga tandagita gina. Itay dapay arimwar ngam awan damat laangan. Nay, adda kayo matgayaman. Juan. Apay akas ta tilang nga madimteng. Adda ka di parikot mo, Ana? Kasano? Naggapu kami iti anak ta ijay mall. Nagaduti kayat na agatangan. Ngam awan met ti kwarta ama ikatang. Ha? Ken uray siyak. Nagaduti kayat ko agatangan a para kumamot iti bagi. Ngam awan pa'y ti numet ta awan apulos ti kwarta. Ana? Napnapan kami pa'y lang amin ijay mall. No napan kami la nagmulmulagat. Pasensya kan. No awan ti makukwarta tayo, Ana. Mabaynak ng rugkan kan. Tadyak man lang maipaay dagiti kayat mo. Dagiti kayat iyo iti anak ta. Ay, anya nga rod ngay. Jerry, kastoy ta kadilatan. Kwa, aramidag ti amin. Tapno pumintas matibiyag tayo. Ana, adda ko may bagakan ka. Anya day ta. Jack na ibaga da ito itay simangpet kayo iti anak ta. Tanakita ka medyo napudo ti ulom. Pasensya ka lang kuman ha. Anya nga min day ta. Ana, inawagan nak ni Insan Melvin ija Qatar. Al-alukuin nak nga gabrudak ka no. Mapanak ija ayan na. Anya? Panag ko na. Good timing da ito'y. Mapanak laangan ija ayan na ngagtrabaho. Tani, marigatan tayo matlaangan. Ta kumapsot ti furniture shop apag tabtrabahwak. Talaga marigatan tayon. Kakaasyak amang bumbenat iti nagbasit amat matgetam. May sapay lang ti anak tangan marigatan tayon. Di nakarkaron numanayunan pa'y. Iso nga rod ang mababay nakkankan. Di kagdanag. Aramidag ti amin. Tapno mapasaya at kutibiyag tayo. Jerry,
Kasaritak to ninsan Melvin. Taawatak ti ising-singasing na. Saan ka din amabawing day ta planom, Jeric? Saan ang tatang? Masyanak kadagiti aginak. Iso nga gabrudak nga rod. Mala, adakan ka day ta anak ko. Aramidom nga raod no anya ti pagsayaatan ti pamilyayaw. Hangam no para kanyak kuma. Nasaysayat no saan kan nga umadayaw. Tatang? Narigrigat no agiinad dayo di pamilya. Di ta nga main asumrek ti sulisaw. Dakkel ti panagtalag ko iti asawag tatang. Para kadakwada mo't iti anak mi. Iso nga umadayo ak nagtrabaho. Uwan makit di maawatan ka anak ko. Basta igaad mo nga rin trabaho iti abroad, tapno makaurnong ka adagaws kat agawid kan iti pamilyam. Inton maminsan nabigatan ti flight ko, ana. Agan-anad ka akanayon iti papan mo ijadayo Wen, para kada kayo iti anak ta. Uray da kayo mat iti anak ta. Agan-anad kayo akanayon. Kailiw kayon tulakit di adagos iti anak ta. Jeric. Sung batam adagos no umawagak kada kayo iti anak ta, ha? Wen, di kagdanag. Nulakit di ta igam ko ti cellphone ko na umawag ka. Sungbatan da ka adagos, Jeric. Kumusta nga iti trabaho, insan? Mayat matinsan. Masursuro adagos ta naanos damat nga gisuro. Wan, insan. Kasta talaga. Amin na trabaho kat masursuro. Basta kaya't laki di asurwan. Husto ka insan. Imbag ta naka-adjust ka iti kadam ditoy. Medyo lang insan. Dagiti makan tinarigat ang mayadjas ta sa balim at ti makan dito eh. Nagadayo iti kankanin tayo iti Pilipinas. Aywan, insan. Adayo talaga. Ngayon mayroon kan to. Wan madket di papanan na ngay no saan nakasta. Iso nga gananos ka lang, insan. Tanong agbaybayag kan ditoy. Mani-manin tumatan kan ka dagiti trabaho. Ne, da kayong matgayan nanang. Ay, wan man anak ko. Idagas ko laang dagit iginatgatang ko para iji apukok. Oh, awata, balasang ko. Agyaman ak nanang. Ala, umunag kayo pa'y Nay na, saanan, tanay. Nakapulos ka mat. Adan samot papanan nyo nga agina. Kasta nga rod nanang. Adda lang ti darayan mi aparti ti anak ko iti kabangiba nga ili. Kasta ka day. Wan nanang. Ala nga rod anak ko. Mapan kayaw, tagawid akmutan. Agluto akpay iti pangrabyan may kanitatang yaw. Imbagam kumakan ni Ana at agpasyar damot sagpaminsan dito balay. Di damot pulusan dumapdap auditaw. Wen nga rod, nalipatakon nga imbagakan ko ana, takas lagdardaras mo't ngamin itay. Diyak pa'y kumanakita di apo ko ta, no diyak napan iji balay data da indagas kaw. Sige, tasakto man mo't timapan mang sarong karkadakwada. Wen may mayat ti kastan. Si kalaangan ti mang sarong karkadakwada. At nay, mabitlaang. Nimot Jeric tumawawag.
Hello, anak ko! Nanang, kumusta kayo? Ay, nasaya at latamat, anak ko. Sinihapo Diyos. Pasensya kayo no nadisturbo kayo, nanang. Manya kalakit din aya, anak ko. Anya na disturbo. Saan kamot nga isturbo? Kayat ko pa ikit di no umawag ka. Tapno maup-up mo ti iliw mikang ka, anak ko. Nanang, itay pa ngamin ajak makontak ni Ana. Agriring pa ilang di kalman. Ngumita, jak matpulos mapagringan. Matanagan akpaigit din. Kat no nakitakla itay daana kan ti anak yaw. Ha? Naggapuak ngamin ije balayo, anak ko. Apay nga rod adin naman lasong batan ti awag ko kan ko Ana. At dalaang matgaya mi balay. Ay, daita ti Jack amaw, anak ko. Kumusta da nga rudan? Sigon iti panagkita ken panakisarsaritak ken ni Ana itay. Nasaya at damot, anak ko. Agrubrubwat da itay, tada kano darayan da aparte. Anya? Kasta ti kunana. Ala, di ka agdanag. Tamapan kamin to kun itatang mo ije balayo inton bigat, anak ko. Amangan no, busy lang ni bagat mo. Iso din na sungsungbatang tawag mo kan kuana, insan. Ala, may kakid day, tada pa ta. Kakaiso na nga ang trabaho tayo ta. Paspay lang insan. Awagak manan ni Ana. Bareng nusong batan nan. Ala nga raw, sikat makamaw, insan. Mabit lang ha. Hello, nanang. Hello, anak ko. Anya nga iti madamag, nanang. Anak ko. Jak amaw no kasano di panangibagakken ka iti daytoy. Anya ti kayat yu asawan? Awanan ti asawa ken anak mo iti balayo. Anya? Sa dino tinapananda? Sigun iti karubayo akan ayon ang makakikita ken ni Ana. Adda kano lalaki ang mapapan iti balayo. Ket iso ti simurutan na. Anya? Saan na pod no day tananan? Jak mailawlawag tiriknak iti dayjay ana ibaga ti inak Lady L. Kasla kayat ko ti pumatay, gapu iti nalaos asakit tinakam ko. Ngam nagkarkararagak, tapno mabaulak ti sakit amarikriknak. Saan laeng aninanang tinakaibaga kanyak iti amin. Ado tinangibaga, at talagang adda lalaki ti asawak, kat simurotan iti lalaki na. Dagos nga ron nga inasikasok ti panagawit ko, takayat ko nga alaan ti anak ko iti poder, ti manglilipot nga inana. Ayop ka, babae. Manglilipot ka. Pagkawanan nak, Jeric. Ngam ni ron ti kayat ko akadan na. Diyak laing pagarup amang lilipot ka. Ken balang kantis kagayam, Ana. Ibagam amin na kayat mo nga ibaga. Ngam saan ako nga agsubli iti danam. Sino nga mintinag ko na akayat ka pa nga awatan ken kaden na? Kagurgura ka. Isublim lang ti anak ko iti sidong ko. Diyak itulok at dumakkel amakit kita natin nagmadi nga ramid mo. Saan ka anasaya at nga ihemplo ken kuana? Anya? Alaag ti anak ko. Tasyak ti rombeng akaden nana. Saan? Jak itulok. Sige, makaamu ka. Ngam pulis tumeten timang pidot ken ka. Anya? Idarong kayo iti simurutam alalaki. Kita at laeng no anya ti mapasamak kada kayo. Liniputan naglangaruden. Ngam kayat mo pa'y nga ikaten ti karbengak iti anak ko. Ayop ka, babae. Anak, agparbeng kay ti panagkita yu ken ni Ana, ha? Diya ka mo ti sawag tatang. Amangan numapatay ko ti ayop a babae. Saan?
Di mo itulok amamansaan dagiti imam no aramidom ti kasta anak ko. Tatang, No mapatay mo ni Ana, panagkunam kaday kat nangabakkan. tatang, Amok ti sakit amarikrik nam anak. Ngam di mo pagturayon ti pungtot mo no kasangsangom to ni Ana. Agbalin ka kumaakalma daw. Tapno saan ka amailawan nga agaramid iti maikaniwas. dituyak nga guray ka ni Ana. Kaya't kun makita ti anak ko. Oh, nagpintas akot si dahi ta nagsardang iti asidag ko. Oh, ni Ana ti dimsaag. Akadwa na ti anak mi kan adda kadwa da alalaki. Dayta siguro tinangisukatan na kanya. Tatang! Tatang! Anak? Anak ko! Tatang! Anak ko! Kailiw ka una yung anak ko. Awan mo't sigurong ti makunam. Tainyag kun dito iti anak ta. Isumot lagayam ang naglakalaan ti pan nakikamalalam. Tabak nang ti lalakim. Sabsabalin ti langam. Napumpon nun iti alahas ti bagim. Kun madlaw ang inginain dagiti kawes mo. Natungpalan ti arapaap mo. Amadaan kay ti kwarta. Kun magatang mo amin na nakayat. Silang ti pirak lagayam ti katukad ti ayat mo, Ana. Jerry, jak kaya ti makirikyarkan ka. Awantan, nalpastan, sabalin ti lubong ko ita. Sapay la ko ma. Tagragsak ka iti agnanayon, Ana. Iawid kon ti anak ko. Anya? Sana mabalin. Siyak ti sumurutan ti anak ta. Tapno ka na yun, amay matangan na ti kinababoy mo. Kaya't mo adadaulan ti biyag ti anak ko. Saan ko adadaulan ti biyag na? Tama itod ko amin na masapul na. Saan akaskan ka? Jak itulok ada kayo iti lalakim ti mangpadakkel iti anak ko. Di mo maana ti anak ko. Tatang! Nanang! Saan kayo ko mga agap-apa? Anak, umadayo ka basit dito ya? Mapan ka iti dayjay a motor anak kaparada. Uwan, tatang! Saan? Anak, agsubli ka ditoy. Di mo ipilit ti kayat mo. Tas siyak ti sumurutan ti anak ko. Saan ang mabalin ko nakmat? Pare, saan ka kumamang riribok? Saan ka apudpud no alalaki? Lakyan kalaan. Jerry, Awanan ti bibiyang mo. Insukat naklangaro din. Iti pa'y tomboy. Nagdakkala talaga ti maramidan ti kwarta niya. Nang runa no kasken ka, arupat kwarta. Jerry, Sumardeng kan! Sikat ti sumardeng. Agyaman ka. Tadda ti anak ko apang panunutan. Diyak itulok ada kayo ti mangdadali ti biyak ko. Tano sa baliak lang ata. Amangan no pinatay kayong nagpadpada. mapan kamin. Ala kun ti anak ko. Saan? Padasam laeng nga laeng ana. Tadda maidasay itan. Anya? Lastog ka! Sana ka lastog. Naturidak laeng nga mangilaban iti anak ko. Padasam nga ipilit nga alaen ti anak ko. Tagsasango tayo iti korte. Kabalak nga ilaban iti uray pinatayan ti anak ko. Ken uray maibos ti ornong ko anagabrod. Basta saan nga iti denam ti pagnaidan ti anak ko. Awan sirbim nga ina. Saan anasayat akit kitaan ti aramid mo? Balang kantis ka. Ayop kayong agpadpada! Anak, naimbag ta na alam ti anak mo. Wan nanang. Awan naramidan ni Ana. Tamo na nga dabasol na. Jack matlasar nga nida. No di na ited ti anak ko kanya. Anak, Ika gumaak apadakkulan anasaya ti anak ko. Nga urag may saak nanang. Diya ako nagsubli di abroad. Tap numabantaya ka na imbag. Kat saan na may kaniti gundaway ni Ana ang mangalakan ko ana. ala, adakan ka day ta anak ko. Uray da kami kanitatang mo.
Pabor kami asaan kan nga agsubli iti abroad. Ipamaysamlaangan ti atensyon mo iti anak yaw. Ta saan mo to maisubli dagiti panawon ang naglabas iti panagdakkel ti anak mo. Nanang, Laglagi pa nga awan ti inana iti denana. Iswadi mo nga rod itulok nga uray si ka nga amana. Kat mayadayo pa'y iti imatang ti anak mo, Jerek. nanang, iso nga oray nagsakit una yan ti kaungkak. Oray na dardaran ti posak, gapo iti naramid ni Ana. Pilitak ti bumangon. Diyak pa idagal iti dayto apan nubok adimteng iti biyag ko. Anak, nagpigsa ti pagtagilakwam iti karkar niya. Awan nga rin tatang, impaspasarak ko lang ti ag-business iti kastoy. Hangam, napigsamat gayam. Un atat presko amin alakom. Iso akay kayat mo't dagiti customer ti gumatgatang ditaw. Sapay ko ma, tay tultuloy na ti kinapigsana tatang. Sigurado day ta anak kau. Kay maamot gayam ti agnegosyo. Iso ahusto ti desisyon mo asaanan nga agsubli di abroad. Alang nga tatang, mangala kayon iti iluto yo asidain nyo kaninanang. Ay na, adupay di intad mo iti kalman anak kau. Ilakom kit din, te supay ang maidulin mo para kada kayo iti anak mo. Nanang, dagasay kong ti anak ko tagawig kamin. Narabyanak mata na naggapo ije pwesto, ta ado ngamin di aggatang. Naiturog jay apo kanak ko. Kastaya nanang. Ala, kaasim at ti anak ko. Naiturog na siguro anang uray kanyak. Anak ko. Oh, apaya kasta tila ngayon nanang. Ay, kuang amin. Nasabat ko itay jay kapidwa ni Ana di takruseng. Ha? Kastaya nanang? Jack interesado iti anyaman nga imbaga na kada kayo nanang. Jerek, awan ka nun ni Ana. Ha? Anya ti kayat yu asawan nanang? Pinaltugan da ka no iday jay Manila. Kat, nataydang agpadpada iti kadenden Ana atumboy. Anya? Jak amo ti mariknag iti dayjay ana amuak Lady L. Nalidayanak iti napasamak kini Ana. Tauraan niya pa iti mapaspasamak. Isulat tati inati anak ko. Kat nakarikna aklat ta iti asi iti nagpanagan na. Nupay liniputan na. Manon atawan tinapalabas manipod iti dayjay apagteng Lady L. Kat ita, talon dagiti anak ko. Tanang asawa ak iti may kadwa agundaway, kalpasan ti 5 atawan, manipod pimusay day di Ana. Naragsaka kun iti sidong ti may kadwa a pamilyak. Nakaturpos matan iti kolehyo ti inauna nga anak ko, ket permanenten iti trabaho na. Aging galangan dito Lady L, ket agyamanak, numaikan mat iti gundaway a may drama to'y padas ko iti biyag. Ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Jerry. Anyan ang nagkasang ti maikalang. Nang runa, no ti impatpatag kan inay ayat mo ti mangikalang kan ka. Gapo iti silang tipirak kan manangalilaw a puso. Jerry, pagayam ko, makapalanding itinagpanagan ti imuna a pamilyam. Ngamno pa'y kasta, maragsakanag, tanakabangon ka iti panakatalipupos mo iti saam kan liday, nga inkaragpasaran iti napalapas. Sapay kuma, taitultuloy mo ti kinasaya at mo a padre de pamilya.
Tano nasaya at tinaganak amang padakkel kadagiti anak, dagdakkel met ti porsyento, adu madakkel anasaya at dagiti anak. Agbalin tayo anasaya tapag sarmingan kadakwada. Itanam kinilipat dagiti makapasakit anapasaran tayo. Kat italimeng dagiti nasaya at apagtang anang muli kada tayo. Tapno agbalin tayo apagulitanan iti uray asino. Alakas tan Cherik, katagyaman iting kapanagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Manipo di diploma ni Jovi Dupais. Direksyon Eddie Bona. Isagsagot kata kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!